Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ Светлана Лекимова тата пирӗн черетлӗ сумлӑ хӑна. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Ҫӗньял халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Земфира Кузьминична Яковлева сывлӑх сунатӑп сире. Ыр кун пултӑр. Земфира Кузьминична, чӑваш халӑх юррисене эсир мӗн пӗчӗкренех юрлама пуҫланӑ е кӑшт ҫитӗнсен ҫеҫ кӑсӑкланнӑ? Чӑваш халӑх юрри вӑл килте аннерен тухать. Ҫавӑнпа та ӑна ача чухнех, пӗчӗк чухнех астӑватӑп, шкула кайичченех юрланине. Хӑҫан ҫак фольклор ушкӑнне йӗркелесе янӑ эсир? Мӗн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ? Пӗрремӗш утӑмсем еплерех пулнӑ? 1989 ҫулта фольклор ушкӑнӗсем йӗркеленнӗ вӑхӑтра эп те ачасене фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗччӗ хулара. Ленин ячӗллӗ районта пионерсен ҫуртӗнчеччӗ ун чухне. Пейӗт ансамбльпе ӗҫленӗ вӑхӑтра мана семинара чӗнчӗҫ. Семинарта эп юрӑсем вӗрентрӗм. Ҫавӑнтан Ҫӗньялтан килнӗ Зина Петрова. Вӑл режиссер, халӑх театрӗпе режиссер. Вара вӑл ҫакӑнтах мана калаҫса хӑйсем патне чӗнчӗ. Чӑваш халӑх йӑли-йӗрки вӑл юрӑпа ҫыхӑннӑ япала. Юрӑ чӑваш халӑх йӗркипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та юррисене кӑна мар, халӑх йӑли-йӗркисене те лартма тума пуҫларӑмӑр. Мӗншӗн тесен унта халӑхӗсем хӑйсем вӗрентсе пыраҫҫӗ мӗн тумаллине. Вӗсем юрлаҫҫӗ те, юррисене те вырӑнти юрӑпа пуҫламалла. Ҫак вырӑнта мӗнле юрӑсем юрланӑ вӗсен аслашшӗ, асламӑшӗсем. Ҫав юрӑсенчен пуҫларӑмӑр та. Кайран йӑли-йӗркине те куҫрӑмӑр пӗчӗккӗн. Туй та турӑмӑр, салтак ӑсатнине те лартрӑмӑр. Унтан ҫӗнӗ пӳртӗҫки турӑмӑр. Ҫавӑн пек халӑх йӑли-йӗркисене вӑйӑ карти чи малтан Ҫӗньялта унта хула ҫумӗнчерен сумерка теҫҫӗ. Вӑйӑ картине тухнине, каҫхине вӑййа тухнине сумерка теҫҫӗ. Ҫав сумерка ятлӑ парса вӑйӑ карти те турӑмӑр халӑхпа пухӑнса. Питӗ хитре пулса тухрӗ пирӗн, ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Халӑх ятне ӗнтӗ ӑна тепӗр 5 ҫултан, 4-5 ҫултан, 5 ҫултан пулать ӗнтӗ, 94-мӗш ҫулта пачӗҫ. 94-мӗш ҫулта февраль уйӑхӗнче халь те астӑватӑп, пырса районӗпех кунтан та, халӑх пултарулӑх ҫуртӗнчен те Лаврентьева Светлана Григорьевна, Зинаида Алексеевна Козлова та хӑйӗн ушкӑнӗпе пырса саламласа питӗ хитре уяв турӑмӑр. Унта вара халӑх йӑли-йӗркине те кӑтартрӑмӑр, вӑйӑ картине те кӑтартса, унтан улах ларнине кӑтартрӑмӑр ҫак мӗне халӑх ятне парас чухне ҫав йӑла-йӗркесене пурне те кӑтартма лекрӗ. Унта 5-6 тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркисене те кӑтартрӑмӑр, юррисене те тӗрлӗ ҫак вырӑнти юрӑсене кӑтартрӑмӑр. Мӗншӗн тесен Ҫӗньял ятне вара ҫавӑн чухне патӑмӑр. Малтан асанне клуб тесе мар ӗнтӗ, асанне фольклор ушкӑнӗ тесе пурӑнсаттӑмӑрччӗ. Кайран Зинаида Алексеевна мӗншӗн Ҫӗньял ятлӑ памастӑр-ха эсир Земфира Кузьминична тет. Ҫӗньял ятлӑ парӑр, сирӗн ячӗ питӗ хитре тет. Вара Ҫӗньял тесе ятне ҫан чухне патӑмӑр вара. Эсир шутланӑ ӗнтӗ, мӗн ҫамрӑк чухнех йӗркелесе янӑ пулнӑ ушкӑнсем? Эп арҫын ачасен хорӗпе ӗҫленӗ. Унтан педучилищӗра ӗҫленӗ нумай. Институтра та чӗнсе илсе ӗҫленӗ-ха эп кунта пединститутра. Вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн ҫавӑн пек ӗҫленӗ-ха, анчах та эп ытларах хорпа ӗҫленӗ. Ачасен хорӗпе. Ҫавӑнта юрланипе кайран шухӑш пырса кӗчӗ, анне юррисем ҫухалаҫҫӗ, пирӗн енчи юрӑсем янӑрамаҫҫӗ тесе юрлаттарас тесе пуҫларӑм. Утӑҫи, вӑрман утӑҫи юррисемпе пуҫларӑм шкулти ачасене чӗнсе илсе арҫын ачасен хорӗпе ӗҫленӗ вӑхӑтрах вара ҫамрӑксен, ачасен, хӗр ачасене пухса вӑйӑсем те вӑйӑ карти, атьӑр выляр ятлӑ та, килӗр туссем вылямас вӑйӑ картипе хулара пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн паллӑ пулчӗ манӑн ку енлӗх, пултарулӑхӑн тепӗр енлӗхӗ. Ҫавӑнпа та ҫав пек ҫитӗнӳсем пулнипе сире Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекен ятне те панӑ. Ҫавӑнпа пачӗҫ. Мускава кайса килтӗмӗр эпир ун чухне арҫынсен хорӗпе ӗҫленӗ чухне. Ансамбль пире суйласа илчӗҫ те унтан пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче. Вара ҫавӑнта кайса Мускав телевиденийӗнче хамӑра кӑтартрӑмӑр пултарулӑха арҫынсен хорӗпе, вӗсен ансамблӗпе. Унта эпир чӑваш халӑх юррине нимене илсе карӑмӑр. Икӗ ача икӗ саспа, 10 ача икӗ саспа юрласа пӗчӗккӗн кӑтартни мӗнле нимене чӗннӗ чӑваш тӗрриллӗ салфетка ӗнтӗ тейӗпӗр ӑна. Ҫавӑнпа ачасем чӗннӗ пек ӗнтӗ нимене чӗннӗ пек тухать те солист, унтан тепӗр енчен чупса тухать тепӗр енчен. Вара ачасем пухӑнса ҫитеҫҫӗ те вӗсем вара пурте нимене юрлаҫҫӗ тепӗр икӗ-виҫӗ куплетне малтанхи куплечӗпе пуҫланса. Ҫав питӗ килӗшнӗ пулмалла икӗ саспа мӗн тумасӑр, купӑссӑр нимсӗрех хӑйсен сассисемпе иккӗмӗш класс ачисем шӑрантарчӗҫ те Мускав сцени ҫинче. Ҫавӑнпа пире питӗ паллӑ пултӑмӑр. Мӗн енчен Союз, ун чухне Союз пирӗн, Совет Союзӗ, Кемеровра пурӑнакан Тимофеев, Григорий Тимофеевӑн хӗрӗ пире вара радиона кунта посылка янӑ. Чӑваш ятне ҫӗкленӗшӗн пӗтӗм Совет Союзӗн ячӗпе шайне тухнӑшӑн савӑнса пире Ленин сӑнне тӗрленӗ икӗ сӑн. Пӗрине радио валли, теприне пире валли. Вара эпир ҫав тери савӑнтӑмӑр. Конфетсем чикнӗ ачасене валли. Питӗ савӑнса йышӑнтӑмӑр. Ну, маттур, питӗ маттур. Земфира Кузьминична, эсир пурнӑҫ тӑршшӗпе ушкӑнсемпе ӗҫленӗ, студентсем, ҫамрӑксем, аслисем те Акҫеньял халӑх фольклор ушкӑнӗн те. Вара эсир Людмила Зыкина пек мӗншӗн пӗччен юрлас темен-ха? Пӗччен юрлас тени училищӑна, музыка училищине вӗренме экзамен та тытнӑ. Анчах та иккӗмӗш тура лекеймерӗм, мӗншӗн тесен ман документсене тупаймаҫҫӗ. Документсене шкаф тӑрне хунӑ та секретарьсем ҫавна шыраса тупайман. Кайран почта урлӑ шыраса аран тупрӑмӑр. Вара ҫав ҫул манӑн пӗтрӗ. Кайран шухӑшсем улшӑнчӗҫ. Халӑх хорне килсе кӗтӗм. Чӑваш халӑх хорӗ йӗркеленчӗ, Орлов шуҫӑм йӗркелени. Вара ҫав чӑваш халӑх хорӗнчен шутласа илтӗм манӑн вӗренмелле тата урӑх япала. Вара дирижер хора тата ачасене вӗрентме валли Канаша училищӗне кайса кӗтӗм. Вара институт пӗтертӗм Казаньте, Хусанта. Земфира Кузьминична, эсир питӗ пултаруллӑ ҫын. Каласа та пӗтерме ҫук. Кӑна та тӑва пӗлетӗр, ӑна та тӑва пӗлетӗр. Юрӑ кӗвӗсем шӑрантарнисӗр пуҫне эсир юрӑ пуххи кӗнекисене кӑларатӑр. Унта мӗнле юрӑсем сирӗн? Ну, юррисем ӗнтӗ вӗсем чунран ҫуралаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен халӑх юррине ҫавӑн чухлӗ пухнӑ эп студентсемпе ӗҫленӗ чухне пин ытла юрӑ эпир пухнӑ. Ҫав юрӑсемпе студентсен сипет ушкӑн пулса эпир 18 ҫул Пушкӑрта та таҫта та ҫитнӗ. Ҫав юрӑсем аякри чӑвашсен те, кунти чӑваш, хамӑр Чӑваш Республикинчи чӑвашсен юррисем те чӗрере ларса юлнӑ. Анне юррисем ачаран, вӗсем ман пуҫра янранӑ. Ҫавӑнпа та чунра сӑвӑсем, юрӑ кӗвӗсем ҫуралнӑ. Ҫавӑнта ҫуралма пуҫларӗҫ те вара авторсене шыраса тупрӑм Зоя Сывлӑмпипе, Римма Титовӑнпе, ытти тата Асаматӑн, Светлана Асаматӑн сӑввисене тупса вара ҫавсемпе кӗвӗлерӗм. Пӗрремӗш кӗнеке вӑл малтан Сурӑм юррисем тухнӑччӗ ман, фольклор юррисене пухнӑччӗ анненне. Сурӑм юррисем ятлӑччӗ анне юрланӑ юрӑсене. Кайран вара хам кӗвӗленисене ҫак кӗнекене «Чӗресем пулсан вӗри» ятлӑ 28 юрӑллӑ кӗнеке кӑлартӑм. Кайран тепӗр тӑватӑ ҫултан халь, 13-мӗш ҫулта кӗркунне кӗрхи тӗрленчӗксем, унта 54 юрӑ. Мана халь композиторсен ассоциацине илчӗҫ те композиторсен шутне илчӗҫ ҫак юрӑсемпе пӗтӗмпе. Земфира Кузьминична, эпир сире нумай тытса тӑмастпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен шӑп та лӑп ҫак вӑхӑтра Ҫӗньял фольклор ансамблӗ сцена ҫинче репетици ирттерет. Юбилейлӑ концерт ҫывхарать сирӗн. Хӑҫан пулать-ха вӑл? 25 ҫул ӗнтӗ пирӗн ҫак йӗркеленни, халӑх ятне илни 20 ҫул. Ҫакна эпир паллӑ тӑватпӑр ыран каҫхине. Кам пырас тесе итлет, кӗр пырса итлеме пултараҫҫӗ. Укҫалла мар, ахалех. Юрринче тӗрлӗ енчи чӑвашсен виҫӗ пайлӑ пулать ӗнтӗ вӑл пирӗн. Анатри чӑвашсен те, анат енчи чӑвашсен юррисем те, уйрӑммӑнах тури чӑвашсен юррисем, ташшисем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнетӗп хамӑр уява. Земфира Кузьминична, эпир сире саламлатпӑр, малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Сирӗнпе те хаклӑ телекуравҫӑсем сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.